Asante sana murakoze. Amen, amen. Naje ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu. Amen. Kambanze ndirimbe naje ndirimba hano. Sawa sawa. Hanyuma tubona bakomezanya mu ijambo ry'Imana. Yego. Turirimba indirimbo yo mu Giswahili 119. Tuimbie msalaba wa Mwokozi, damu yake inatusafisha sana. Tunaweza kuwa huru kwani Yesu alikuja ili tuondoe dhambi. Haleluya, anipenda. Haleluya, nafurahi. Haleluya, siku moja nitamwona Yesu. Wafurahi kwa neema yake kubwa, alikuja ili tuwe na uzima. Kama njia ni nyembamba duniani, Yesu atatupa nguvu na hodari. Haleluya, anipenda. Haleluya, nafurahi. Haleluya, siku moja nitamwona Yesu. Tuimbe mto yule takatifu, ulitupwa na Mwokozi duniani. Tuvipige vita vilivyo vizuri, nasi tutapewa taji la uzima. Haleluya, anipenda. Haleluya, nafurahi. Haleluya, siku moja nitamwona Yesu. Mana turaguhimbaje mu izina rya Yesu. Data wo kwizerwa no kwiringirwa. Mwami turaguhimbaje muri aka kanya gatoya. Duhagaze aha tugiye kuvuga ijambo ryawe data we. Badushize mu biganza byawe, ariko naje Mana ndakwiyeretse. Tubushoboza kuko data imbaraga zose tuzihabwa nawe. Twebwe ahari twavuga ntitumenye kuvuga ibikwiriye, ariko wowe data iyo twejeje tubasha kuvuga neza kuko bikwiriye. Icyubahiro kibicawe Mana. Sengera bene data bose bahagaze aha, abicaye aha bari mu mazu yabo. Bene data yaravuze ngo dutaramiye mu nzu ya buri muntu. Uwo dutaramanye wese data abasha kugirirwa neza. Nanje ubwanje ngirirwe neza n'ijambo ryawe. Ndagushimiye ko byose ubikoze mu izina rya Kristo umwami wacu. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. Dusome ijambo ry'Imana hano. Zahishuwe ni ibice bitatu. Umuntu witeguye dusomere neza. Ni ibice bitatu no ku murongo waho wa 5. Yego. Zahishuwe Yohana. Umuntu witeguye neza uzi gusoma dusomere neza. Ni ibice bitatu no ku murongo wa 5. Yego. Sawa. Bibiri iravuga ngo dusome. Yego. Unesha niwe uzambikwa imyenda yera,
kandi sizahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo, ahubwo nzaturira izina rye imbere ya data n'imbere y'abamarayika be. Amen. Amen. Ongera nanone musome kandi muzahishuwe 2 no kuri 17. Usome kuri B ya. Kuri 17? Zahishuwe 2 no kuri 17. Bibiri iravuze ngo ufite ugutwi niyumvize umwuka abwira amatorero, unesha nzamuha impano yahishwe, muhe n'ibuye ryera ryanditsweho izina risha ritazwi n'umuntu wese keretse urihabwa. Amen. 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 Hallelujah. Cyane Imana ihimbazwe. Amen. Ndashima Imana kuko Imana itugiriye neza tukaba tubonye uyu mwanya mwiza wo kuganira ijambo ry'Imana. Yego. Akenshi twebwe turi abantu batoya cyane, hariho abantu bakuru baryize bararitangiye minerevare kugira ngo babone uwo mwanya wo kuryiga, bari bakwiye kurivuga nuko. Amen. Ariko kuko twebwe natwe turi bamwe muri babandi yanyuzeho akatwomuza amavuta y'igiciro, niyo mpamvu natwe tuvuga imbere y'abo bantu bakomeye gusa. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Ndashima Imana cyane kuko Imana imboneye ino mwanya kugira ngo mpagarare aha kuri kano gatuti mvuga ijambo ry'Imana. Amen. Agatuti mpagazeho karaberewe cyane, naje ndaberewe kuba ngahagazeho. Kweli kweli. Kuko Imana yangiriye neza. Ndiyo. Sinari mbizi kuko noshika muri iki gihugu ngo mbone umwanya wo kuvuga ngo nsenge nidagadure mvuga ijambo ry'Imana ndi kumwe n'abera bangana bati. Amen. Amen. Ariko data kuko ari umukozi w'umuhanga. Niyo mpamvu nanje ntagiriwe neza akaba mbashije guhagarara kugira ngo mvuge ijambo ry'Imana. Yego yego. Ndashima Imana kubwo ijambo ry'Imana dusomye hano mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana. Dusomye aya magambo meza kuko twebwe tutamenya kubivuga neza, ariko turavuga gato yuko Imana idushoboye. Amen. Uyu ni Yohana w'Imana yaganirije aya magambo. Yego. Yohana ngo baramufashe baramujana bamushira ku karwa. Baramubwira bati nuko nyine ndi tukwica, ariko genda nawe aho kuri ako karwa imbeho izohakwicire, irungu inzara bizokwicira kuri ako gasozi. Yego. Ariko ngo ahashike, ngo akihashika ngo ijuru rirakinguka. Bamaze ngo umwami Imana aramwiyereka. Amen. Baramubwira ngo Yohana we, ngo izo ubona byose ngo uvyandike. Yego yego. Kandi ngo baramubwira ngo nije wahumura nari narapfuye ariko ndahari. Nicyo gituma yamubwiye ngo icyo uzoza ubona cyose uzacandika kugira ngo natwe abiki gihe tuzobasha gusigara tugisoma. Imana ishimwe. Ngo amara aravuga ngo reka mbabwire aya magambo abazanesha urugamba. Urugamba bene data sinomenya kuvuga, ariko ndatanga urugero rutoya ku rugamba turiho, mbanze mvuge ku rw'isi. Yego yego. Isi tudatubona abasirikare. Abasirikare ikiza kikubwira umusirikare aba yambaye umwenda wa gisirikare. Amen. Icyo kikaba kimwe kimwereka ko umubona nawe ukavuga ngo ari ku rugamba. Ukahita uzigira ntatavuze, atakubwiye atavuze ngo nje ndi umusirikare. Ugahita umenya ko ari umusirikare. Amen. Kandi yamaze kuba umusirikare agira umwenda azayambara umuranga umwereka uko agenda uko yifata. Yego yego. Akambara wa mwenda, ikintu cantangaje aza wambara ku manywa, aza wambara nijoro. Uko ni ukuri. Aza wambara mu mvura, aza wambara ku mucyo izuba riri. Amen. Kandi njye mubona ngo usange yahinduranyije. Ay. Ni wa wundi kera kose tukiri bato twazaga tugira ngo n'umwe bagira, ariko bagira myinshi bakayikura ngo kazumukura ngo ni wa wundi. Yego yego. Kandi ntaza urambirwa kuva umunsi yakandagiye mu gisirikare, ntaza urambirwa. Ay.
haleluya haleluya. Amen, amen. Yamara kuwambara akamenya ko azoja ku rugamba akarwana akanesha akazatabaruka ari wa mwenda yambaye kandi avuga ngo jewe ndi umusirikare nagiye kurwana. Yego, yego. Nicyo gituma uza agenda yagaruka yatabarutse yongera yagaruka agira nk'inshuro zitatu bagatangira kumwambika akantu k'akaranka hano ku rutugu. Amen, amen. Asifiwe Yesu. Amen. Twebwe njyewe sinzi igisirikare cyane ariko hari kamwe bazamwambika bakamwambika gatoya kandi bamara kumwambika bakamwitaho n'izina. Amen, amen. Azahera kuri toya bwashoboye kumva akazamuva ngo ni koroneri. Hallelujah. Yamara kuba gutyo uwo muvukana ntiwoba ukipfa kumuvogera. Ay. Oyaye. Ubu usigaye uja kugera iwiwe ugasaba audience. Nuko. Bakaza bavuga bati se ndikomeje kureba koroneri kanaka. Bakaza banda kuja kumubwira ngo tubarize uwo ngo se ninde. Kweli. Kandi wamara kwivuga iyo abadafite umwanya niyo muba mwaronse ibere rimwe akavuga ngo baze mubwire ngo haca abanza arinde gatoya ntiwapfa kwinjira gusa. Ay. Asifiwe Yesu. Amen, amen. Uyu mwanditsi ngo amara kubivuga amaze kuvuga uko uyu musirikare yanesheje iyo tabarutse ko baza bamwambikira bakabishyiraho izina rye yama yandika hano ngo natwe unesha. Amen. Unesha isi bene data. Uwahagaze neza. Nuko. Ngo nzamuha izina rishya. Amen. Iryo zina ntawurizi ngo keretse uzarihabwa. Kweli. Kandi iryo zina ntirizasomwa n'uwundi. Kandi iyo umaze kwitwa iryo zina uza urigendera. Yego. Uza uririmbira. Amen. Kuko wiswe izina. Kandi iryo zina niryo riza riguhindura uriwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. None ngo baravuga ngo unesha uzandika izina ryiwe ngo ku rurembo rw'Imana yanje. Kweli. Ngo nubwo Yerusalemu nshya. Amen. Izina ry'Imana yanje. Imana yanje. Himbazwe Yesu. Himbazwe. Bene data iyo dusoma aya magambo rimwe na rimwe tuza twumva bitworoheye ariko dufite ibyo turi ko turwana nabyo biremereye. Amen. Bigoye biteye ubwoba. Kandi izo nizo bituma izina ryacu ritandikwa neza iyo tutahagaze neza. Amen. Izina iyo wamaze kuryitwa uba wahindutse ubundi uba wahindutse undi muntu. Yego. Nicyo gituma turi ku rugamba uyu munsi twiriwe gushingura ntekereza ibintu byinshi. Ntekereza uyu mugabo wari waje azindutse ariko arwana n'umwanya ngo abwire abana be ati nubwo rwanya n'umanjine ariko ni urugenzi rwanje ko ndagenda. Yego. Aranesha arihangana aranesha. Ageza ku mwanya wo gucikana akiri ko asoma ijambo ry'Imana basanze n'igitabo kimurambise iruhande uko yari ku ntambara bene da. Imana ihimbazwe. Ariko uno munsi ni ukuvuga ngo uwo munsi yacikanye yanatabaruka arindiriye ririya zina nta wundi uzarisoma niwe wenyine. Yego. Nta wundi uzarimenya n'uwo niwe nyirabyo uzorihabwa. Ubona uko nguko muzamubona tuba ku rugamba rw'intambara turwana n'ibyaha. Turwana n'umwijima wo mu isi. Turwana na Satani urupfu rwadukuye umutima bene da. Nuko. Urumubona urupfu rwadukuye umutima tuza duhangana narwo buri munsi. Ukagira ngo uri umukristo w'amaramaje ariko urupfu rwazo ukaza wumva kuratezuka uri ku rugamba. Cyane. Uri ku rugamba umunsi umwe n'akagamba gatoya gusa nagize ikibazo umwana wacu arita. Yego. Ariko twari twaganiriye n'umugabo hano mu rugo ndamubwira ngo niko wewe uri kurabona ngo twagize ikibazo wo kwifata gute.
Nunga mbese wagize ikibazo bakakubwira ngo umuntu wawe yapfuye uri umuyobozi n'umuyobozi ubasha kubwiriza nambira ngo ndetse nabishobora yego yego ngo njyewe ngo size umurambo ngo sinabasha kubwiriza Imana ni igitangaza izimenya urugamba turwana narwo nuko tumenya kuruhagararamo nuko Bwana asifiwe sana amen haleluya haleluya amen izindi mubwira ngo njyewe ko ndabona ko nabishobora noneho kwa kundi muze ko ndabona ko nabishobora Imana izidupimira muri za bindi turi ku rugamba twavuze ngo iyo tunesheje tuzatwitwa izina yego noneho kwa kundi maze kuvuga iminsi itari myinshi uwa mwana baritaza Imana ihimbaza barabizi ngo amare kwitaba bene data dutuye mu muhana nta kibazo baravuga ngo nize mbwiriza ndavuga ngo ese nobasha kubwiriza mwana we njyewe barayipfushije umwana none nobasha kujya kubwiriza nkajya guhagarara imbere y'Imana nkaja kuvuga yego ariko wa wundi wa rugamba turuharangira ati batavuga ngo nawe nugukaza wabise ngo nubukristo mwana we uko ni baba bagutoye uvuze ngo nawe ubanza ubagaye ko batatekereje kuguheza agaciro kuko warayipfushe yego haleluya amen asifiwe Yesu amen none namurwa wa wundi uri imbere uzundwanirira yego amubwira ngo ese uri kuraga guhakana siko wavuze siko wabivuze ndiwe biganiriye n'umugabo wawe bicaranye mu nzu haleluya turi ku rugamba bene data ko turarwana amen Imana ni igitangaza ndababwira ngo ndemeye kandi niho nari ikigera hano nari maze amezi nari nk'amezi simbizi niba ari nk'amezi nk'umunani ariko twari tugize icyumweru kimwe dushinga uyu mwaka icyumweru kimwe gusa umwana yari yapfuye ntabwo ari kuwa kane kuwa gatandatu tumara icyumweru kiriyo ku kindi baravuga ngo nize mbwiriza Bwana asifiwe amen noneho ndavuga ngo data we ni ku rugamba rukomeye kweli ariko ninesha urugamba ninesha izi cyambara nzitwizina haleluya nawe nunesha nawe uzitwa izina amen kandi urugamba iryo zina bari kwise umuntu wese azayifuza kukureba yego maze bayifuza kukumva kuvuga umwana w'umukobwa azaba ari uwawe ari umunsi w'ibirori abantu bose bakaza bazamura amajosi kumurangiza amen yiswe umugeni kweli natwe dufite izina bene data umunsi tuzitwa izina risha rya data akaduhamagara ngo nimuze mwabakiranutsi mwe yego nimuze mwebwe mwanesheje isi haleluya nimuze mwebwe mwahuye na ziriya ntambara Imana ihimbazwe nimuze mwebwe mwapfushije mukihangana amen nimuze mwebwe barwayi mwarwaye mukihangana haleluya nimuze abapfakazi babuze ababo bakihangana amen Bwana asifiwe sana haleluya nimuze ngo azatubwira ngo nimuze ngo mwinjire mu bwami bwa so amen ubwami bwa so ngo mwateguriwe Imana ihimbazwe ngo azatubwira ngo uhereye ku kuremwa kw'isi amen kandi ngo nibwo azaduhereza iri jambo azavuga ngo azaguha ibuye ryera nuko ukuri kose ryanditsweho izina ryawe haleluya Bwana asifiwe sana amen tuzarihabwa bene da kweli kabisa tuzatsindishirizwa no kwicara imbere y'Imana nuko nubwo nza ntekereza ngo kavuga ngo se tuzaba turi mu indegu nibwo nza ntekereza indegu
inegure nituzaba tuganditse yesu ari we muco wacu uri kutuvira yego abera bavuye hirya no hino mu mahanga yose mu ndimi zose Imana ihimbaza haleluya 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 mu mahanga yose ngo tuganditse mu izina rya ariko muri bivuga neza aravuga ngo azampamagara izina ryanje naje nzaryumva nuko uyu munsi ngo hazazurwa bapfiriye muri we Imana ihimbazwe ube mu gituro nk'umucunguzi amen haleluya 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 tuzahurira mu ijuru n'abazaba bariyo nitumara ngo tubwire ngo nibuze mwakiranutse uhereye ku kuremwa kw'isi amen nibuze mwakira ubwami bwa so mwateguriwe yego tekereza ngo muri iyo ntego nawe izina ryawe rizaba ririmo azaguhamagara witabe uko ni ukuri mwana asifiwe sana Imana ihimbaza haleluya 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 bene data mureke tuze guhagarara turwane neza tumenye ko turi ku rugamba umunsi tuzanesha amen tuzabona ingororano tuzambikwa ikamba ryiza ryo kwihangana nuko tuzabwirwa ngo ni munsi mwebwe mwahuye umuririmbo uzavuga ngo abo ni bande mbese bariya ni bande haleluya bazabaza bari mu kuririmba ngo ese bariya ni bande abo ni bande yego ni bande abo ni bande ngo bande ndavuga ngo nibarya bambesha ibishura zabo mu maso y'Imana n'intama w'Imana Imana ihimbazwe ngo bazagenda bakimbagira data turi imbere yesu aturi imbere atumurike se haleluya Bwana asifiwe sana haleluya amen atumurike se bavuge ngo turi ngaba abandi babandi ngo nibo bazaza kuturangiza amen tuzaba tumeze neza tuzaba twambaye neza tuzaza tuvuga ngo sami data ko waturindiye muri iriya si haleluya sami ko tutateshutse asani kuko tutavuye mu byizerwa amen haleluya tuzaba twahawe izina risha ngo nta wundi uzarimenya ngo keretse uwarihawe kweli iryo zina turaritegereje bene data turifitiye amatsiko haleluya urugendo rwaba ari rurerure n'iyi ntambara yaba ari nyinshi nuko hari umwe data batwigishije aravuga ngo mwihangane bene data muri uru rugendo ni ukwihangana ni ugukomera tugakomeza umutima kandi iz'ukuri bizaba tuzabona yesu tuzamuhobera yego tuzomubaza ngo niki cyatumye dukunda nuko asande bene data Imana ihimbazwe kandi uyu mwanya uzutubera umwanya w'agaciro amen uzutubera umwanya wo kunezeza Imana kandi muze mureka twambara umwambaro mwiza ukuranga uriwe Imana ishimwe muri iki gihe ntitucyambara umwambaro uturanga hari ibintu nsigaye ndeba ngatangara haje ibintu tutomenya uko twavuga Imana itubabarire umuntu akavuga ngo umubwira ngo ni umukristo akakubwira ngo iyi Imana ngo izireba mu mutima ariko ngo kuko wa musirikare batavuga ngo ni umusirikare mu mutima ariko sinerekana kuko nambaye impuzu ya gisirikare amen ni umusirikare ku mubiri hano nuko natwe turi abakristo guhera ku mubiri haje imyambarire idahuye n'iya gisirikare kandi umusirikare kuva igihe cyose muramureba nkamwigiraho kavuga ngo se kuki atazarambirwa n'uriya mwambaro yambaye nuko ariko twebwe abakristo turi mu guhinduka igihe cyagera ngo ntibigezweho nta mukristo uzuba kukigezweho Imana itubabarire nta mukristo uzuba kukigezweho bene da umukristo ni umukristo
Imana itubabarire ibintu byose kugeza gupfa yamara ngo agahabwa izina ritazwi n'undi muntu wese keretse uwari hawe. amen amen Imana idufashe, Imana ihimbazwe Imana iduhe kwambara umwenda no gutegereza ko tuzohabwa ririya zina. kweri kabisa Uzanesha ngo urupfu rwa kabiri ntacyo ruzamutwara. nuko niko umwanditsi yavuze ngo nicyo cyatumye ngo yamuhaye izina risumba ayandi mazina yose. yego ni ukugira ngo indimi zo mu isi zose zizamupfukamire. amen kugira ngo indimi zose zizomenya ko ari umwami. amen amen abakomeye n'aboroheje, abimbata n'ab'umudendezo, nuko abaswa kuko kwacu, yego abanyabwenge baminuje, abami n'abatware, amen abo bose haleluya bazamupfukamira. haleluya Imana ihimbazwe Imana iduhe umugisha, reka dusenga Imana. amen amen Mana mu izina rya Yesu, Mana mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana turagushimiye kuri uyu mwanya mutoya duhaye kugira ngo tuvuge ijambo ryawe Data wera. Haleluya Yesu. ku mazina Yari yacu nanjye kuvugirwa nawe Data, imbabazi nyinshi birambe kugira ngo tuzaneshe duhabwe ubwami bw'Imana. Ariko kubera amaraso yawe n'urukundo rwinshi niyo mpamvu tubashije gushima no guhimbaza kubw'ineza yawe n'urukundo Data wera. ushimire Mwami Yesu, uyu mwanya ni uwawe. Ndagushimiye kuko ijambo ry'Imana ridutsinda buri munsi kandi Mwami tugiye kuryigeraho. Haleluya, haleluya, haleluya. uduhe kuryigeraho, uduhe no gusuzumwa naryo, ridusuzume ridushire ku murongo. Urakiranuka Data, urera kandi uzegerwa n'abera. tugushimiye ko ubikoze, ni mu izina rya Kristo umwami wacu tuzambaje. Amen.